Bonsoir. Ce soir, je vais vous raconter l'histoire d'une nuit où l'eau a cessé d'être un refuge pour devenir un piège de désir. Une histoire où une piscine déserte s'est changée en écrin brûlant malgré son silence glacé. Une histoire où un inconnu a traversé les reflets de l'eau pour bouleverser mon corps et mon âme. Et croyez-moi, parfois, ce n'est pas le feu qui consume, mais la fraîcheur d'une caresse dans l'eau sombre. La piscine municipale avait fermé depuis des heures, mais j'avais gardé la clé, privilège discret accordé à mes années d'entraînement. L'air sentait le chlore et l'humidité, les néons s'éteignaient un à un, ne laissant que la lueur bleutée de l'eau. Je plongeais seule, laissant mes bras fendre la surface, mes jambes battre un rythme silencieux. Chaque longueur effaçait un peu plus le poids de ma journée. Quand je sortis de l'eau, haletante, mes cheveux ruisselants, je crus être seule, mais une silhouette se tenait debout au bord du bassin. Un homme, vêtu de sombre, ses yeux fixés sur moi. Il ne devrait pas être là. Et pourtant, il était là. Et dans son silence, j'ai compris qu'il était exactement là où il devait être. Je restais dans l'eau, flottant près du bord. Son regard glissait sur mon corps ruisselant, sur mes épaules nues, sur mes lèvres tremblantes. Je sentais ma peau se tendre sous sa présence, mes seins durcir sous la fraîcheur mêlée de désir. Il s'agenouilla lentement, ses doigts frôlant la surface de l'eau, traçant des cercles qui semblaient me caresser. Chaque mouvement de ses mains était une promesse, chaque silence un ordre. Je ne bougeais pas, je ne parlais pas. Je me laissais envahir par l'onde invisible de son autorité. Mon cœur battait si fort que les vagues semblaient résonner de lui. Il tendit sa main vers moi. Je m'approchai, mes doigts s'élevant hors de l'eau pour rejoindre les siens. Nos peaux allaient se toucher, mes lèvres cherchaient déjà les siennes. Mais un bruit métallique retentit, une porte claqua au loin. Je sursautai, me repliant instinctivement dans l'eau. Il recula d'un geste lent, son regard fixé au mien, plus brûlant encore de frustration. Le baiser n'avait pas eu lieu, mais il vibrait dans l'air comme une caresse volée. Il retira ses chaussures, sa veste, puis plongea sans un mot. Son corps fendit l'eau avec une aisance troublante. Je sentis ses mains se rapprocher de moi sous la surface. Quand il émergea face à moi, ses cheveux mouillés, ses yeux brillants, tout mon souffle disparut. L'eau était froide, mais sa chaleur irradiait, brûlante, irrésistible. Il me guide contre le rebord du bassin, son torse collé au mien, ses mains fermes sur ma taille. Je m'accrochais à son cou, incapable de fuir, incapable de vouloir autre chose que céder. Ses lèvres capturèrent enfin les miennes, salées par l'eau, brûlantes par le désir. Le baiser fut profond, affamé, comme une vague me submergeant. Je gémis dans sa bouche, l'écho se mêlant au clapotis de l'eau. Ses mains glissaient sur mes hanches, m'attirant contre lui, m'écrasant au rebord de la piscine. Chaque mouvement faisait naître des vagues qui caressaient ma peau. Je sentais ses doigts serrer mes cuisses, m'imposant son rythme, sa force. Mon corps flottait, mais il m'ancrerait toujours, maître absolu dans cet océan clos. Je me cambrerais, mes jambes s'enroulant autour de lui, mes reins cherchant son appui. L'eau vibrait de notre passion, le chlore piquait mes yeux, mais je ne voyais que lui. Quand le plaisir me traversa, ce fut comme une noyade douce et brûlante. Je m'abandonnais dans ses bras, perdu, consumé, renaissant dans l'eau qui nous entourait. Nous restâmes enlacés, flottant dans le silence.
Nos souffles courts résonnaient plus fort que les vagues. Il caressa lentement ma joue, ses doigts encore trempés glissant sur ma peau comme une signature invisible. Je savais que je ne le reverrais peut-être jamais. Mais j'avais trouvé dans cette piscine déserte un feu que je n'aurais jamais osé chercher ailleurs. Quand je sortis de l'eau, mes jambes tremblantes, mes lèvres gonflées de ses baisers, je n'étais plus la même. Et croyez-moi, parfois, ce n'est pas l'eau qui nettoie. C'est un corps qui vous brûle dans son étreinte.